Timbu-limbu. Kui ma väike poiss olin, siis ma mõtlesin, et timbu-limbu on mingisugune väga salapärane limonaad, mida mu ema ei raatsi mulle osta. Aga tegelikult on timbu-limbu üks pisikene väike tüdruk. Ja kui nüüd päris aus olla, siis mänguasi hoopistükis. Ja see timbu-limbu elab ühes väikeses kasetohus klossikeses. Ja temaga koos elavad seal tema sõbrad, koer Muki ja pimpelsang. Samal ajal, kui timbu-limbu elab lossis ja koos oma sõpradega mängib ja hängib, avaneb kuskil pööningul üks väga salapärane must kast. Ja see must kast on selline kast, et sinna on kogutud kõik need mänguasjad, mis on ära visatud. Loomulikult tuleb sealt mustast kastist välja ei keegi muu kui kurinõid. Ja kurinõid juba teab, kuidas seda maailma kihva keerata. Meil kõigil on omad mänguasjad. Isal on auto ja hantlid, emal on köögikombain ja potid ning pannid ja vanem otsib üldse kogu aeg, et kus mu prillid on, kus mu prillid on. Ja see ongi tema jaoks selline mäng. Timbu-limbu on tegelikult ise selline mäng, et kui teda ei oleks, siis jääks talv päästmata. Ja nüüd ilmateade. Kas sellel aastal sajab taevast lume asemel kartuleid või makarone, see selgub juba detsembris.